Nyob zoo rau cov nam cov txwv thiab cov phooj ywg nkauj muam txhua leej txhua tus. Hnub no kuv sawv laus tawm rau no yuav los muab ob tsab xov xwm kub faib kub rau peb txhua leej txhua tus tau los nrug hnov thiab tau los nrug koom noog ua ke, ua ke paub, ua ke ceev faj ntawm tej teeb meem xov xwm tshwm sim ua ntu zus no. Raws li sab Nplog teb ntev lawm twb tsis tau muaj xov xwm hais tias yuav tshwm sim zoo li zaum no, hais tias zaum no yog hais tias peb tug me nyuam tau mus muab ib lub laj npawj lossis yog peb sab Nyab Laj teb no hais tias yog lub foob pob tau mus kov coj raug peb tug me nyuam ntawd, ces raug tau peb tug me nyuam ntawd tau tag lub neej txoj sia yam uas tu siab thiab txaus hlub kawg nkaus. Yog li ntawd ua ntej tom qab no kuv yuav mus muab ib qho xov xwm hais tias, qhov xov xwm thib ob ntawm no hais tias ob niam txiv mus yuav nyuj los ntshiab sib ntog, ntshiab ntog poob qab ke, yam uas txaus ntshai kawg nkaus pub rau peb sawv daws tau noog ua ke. Raws li tsab xov xwm thib ib ntawm no hais tias, xov xwm tshaj tawm tuaj hais tias hnub 30 lub 7 hli ntuj 2023, tshaj tawm xov xwm tuaj hais tias hnub tim 29 lub 7 hli 2023 ntawd nyob rau lub zos Nas Npus, nyob rau lub zos Naj Npus, xeev Npus Lis, nyob rau sab qaum teb teb chaws Nplog ntawd, muaj peb tug me nyuam tau mus kov lub laj npawj ntawd ces raws li xov xwm tshaj tawm tias ua ntej thaum yuav ntsib qhov teeb meem ntawd ces tus me nyuam ntxhais ntawd tau mus nrog niam thiab txiv mus ua teb rau tim roob muaj ib lub khaib thab ham loj hais tias peb Nyab Laj teb no hais tias thaum ub ua ib lub tsev tub rog loj. Ces niam thiab txiv nkawd mus hlawv teb mus luaj teb ces pom lub laj npawj lossis lub foob nyob ntawm teb ces nkawd cia li pum ces nkawd muab laim rau pem hauv lub teb xwb tsis deb tsis ze ntawm hauv lub teb ntawd xwb no na. Ces raws li hais tias tus me ntxhais ntawd tau mus ua si txug pem hauv lub teb ces nws cia li mus ncig ncig ces nws pum lub laj npawj ntawd lub foob pob ntawd, ces nws cia li nqa lub laj npawj thiab lub foob pob ntawd coj lug txug tsev. Coj lug txug tsev ces nws cia li coj mus tso hauv qab txag xwb tsis muab tso qhov twg thiab no na yom. Yog li ntawd hnub tim 29 lub 7 hli xyoo 2023 no ces nws cia li muab lub laj npawj lossis lub foob pob ntawd nqa mus rau pem tus yawm yij, tus yawm yij ces peb tug me nyuam ntawd ua si no na ces tus me nyuam ntxhais ntawd muab lub laj npawj tso ntawd yom, tso ntawd ces nws tsis kov, ces ob tug me nyuam tub ntawd ces cia li lug muab lub laj npawj ntawd cia li hais tias kov no na, kov ua si ces nws cia li muab tsoo na, muab tsoo ces cia li lub laj npawj ntawd cia li tawg tam sim ntawd ces raug ob tug me nyuam tub ntawd thiab tus me nyuam ntxhais ntawd nws twb nyob deb thaj tsam li 4 mev los 5 mev ntawd, tab sis lub laj npawj ntawd raug nkaus nws tus me nyuam ntxhais ntawd lub taub hau ces nws ntog kiag tam sim ntawd nws tau tag lub neej txoj sia tam sim ntawd lawm. Nws ob tug me nyuam tub ntawd ces nws cia li tau coj mus kho tsev kho mob, coj mus kho tsev kho mob tab sis nws tsis zoo thiab no ces nws tau tag lub neej txoj sia yam tu siab kawg nkaus peb tug me nyuam no. Ces muaj coob leej ntau tus yeej pom tau hais tias qhov ntawm no yog tej zaum yog muaj kev teeb meem dab tsi thiaj li yuav tshwm sim tej teeb meem zoo li no no yom. Yog li ntawd qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau yav toj siab, nyob rau teb chaws twg los xij peem, tab sis yuav saib xyuas tej me tub me nyuam kom zoo es tsis txhob cia mus kov txhoj pob li ntawd. Thaum ntsib teeb meem li no ces yuav ua rau yus txoj kev txom nyem, txoj kev tu siab nyuaj siab ntawd yuav ntau tsav ntau yam lug rau hauv yus tus kheej yus lub neej. Qhov xov xwm thib ob ntawm no xws li hais tias nyob rau hauv ib tug kwv tij tus Facebook hu ua Thoj Vwj no tso tawm tuaj hais tias hnub 28 lub 7 hli 2023. Ua li ntawd ces tus tij laug thiab tus niam tij ntawd nkawd ob leeg mus yuav nyuj ua luam nyuj rau sab Xiav Khuam mus rau sab Luam Hoob Npas, Luam Hoob Npas ntawd los mus txog rau sab Naj Ca Los Poos Khoos ntawd, ces cia li chaw kev ntawd yog ib chaw kev nqis taug thiab nkhaus heev, nkhaus heev ces tus txiv cia li tsaug zog no na, tsaug zog lawm, tsaug zog ces cia li tsis nco qab tsav tsheb lawm ces cia li lub tsheb cia li ntxeev rau nram qab ke. Qhov nws ntxeev nram qab ke ntawd yam poob siab tshaj siab npaum li 80 mev lossis yog 100 mev ntawd no na. Yog li ntawd qhov zoo ces yog nkawd ob niam txiv raug mob raug nkeeg me ntsis xwb, tsis ntsib teeb meem luj li cas, ho lub tsheb ces puag tag lawm. Nkawd ob niam txiv no twb txom txom nyem twb peem peem tau lub tsheb no li mus ua luam nyuj, tab sis hmoov tsis zoo ces cia li lub tsheb cia li puag ntsoog tag lawm thiab. Qhov xov xwm ntawm no tshaj tawm tuaj zoo li no, hais qhia rau peb cov niam cov txiv cov phooj ywg nkauj muam hais tias mus ua lag ua luam, txawm yuav mus ua ib yam dab tsi los peb txoj kev tsav tsheb peb yuav tsum rau xyuam xim tiag tiag. Vim hais tias ib lub tsheb yog nws muaj ib hmos ib txuj sa tsis yog tias zoo li cas yom. Thaum peb hais tias noog lug mas noog lug heev tab sis thaum yuam kev mas tub pliag ntshis xwb yuam kev hlo lawm. Yog li ntawd yam ceev yog peb caij tsheb mus taug kev peb yuav tsum tsis txhob tsaug zug na. Yog peb tsaug zug lawm ces tej thaum muaj kev nplua nag lug lauj, kev phem kev nkhaus lauj, muaj ntsib tsheb luj ntsib tsheb tej ntawd, ces yuav ua ntsib teeb meem rau hauv yus tus kheej. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus mloog tag ob tsab xov xwm ntawm no lawm, sawv daws yuav tau ceev faj yuam xyuam xim rau hauv yus lub neej yus tus kheej tiag tiag. Vam thiab cia siab tias txhua tus lus mloog tag lawm ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, khwv nyaj kom tau nyaj, khwv kub kom tau kub, ua qoob ua loo kom tau ntau. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib rau tsab xov xwm tom qab. Yog tias leej twg nyiam mloog xov xwm ua ntu quas zus, nco ntsoov caum kuv cia nas follow, tiv tas, đăng ký, nas lub tswb neeb muaj pob ntseg rau kuv thiab. Lwm zaus muaj xov xwm zoo kuv tso tuaj koj thiaj li yog tus los mloog thiab tus saib ua ke. Ntawm no peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau nawb.